Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma se. Tma chung Christian rao ba Sabbath sal wo chung palao nai, akhe Robibar sal wo chung palao nai. Bo ni kautma no tui ye se tini bo khe Isor ni kautma chung sanalma chung khlai na. Dei skang the ro chung sima le, Sabbath sal hing ya sing khe chini Kaubru bai le, leinghoihmo sal se. Bo Sabbath sal hingmo le, Hebrew kauthai se. Sabbath hingmo le Hebrew kauthai se. Bo no chini Kaubru bai tuikhlai ya sing khe leinghoihmo, leinghoihmo sal. Abo le, buktui bar wo palao nai sing khe chá ni sal wo, Saturday. Boro sal wo se taisi yaphang wo Israel rao, leinghoihmo sal, Sabbath sal khe brao ma palao ou. Bo no chung si nai nang ou. Are khe taoh chung are khe uaingsouh nai ha sing khe, taoh pho no gbangma Christian rao bsing pho, keha knoi denomination rao bo Sabbath sal no palao nai rao tong ou. Bo chá ni sal wo, Saturday wo palao nai rao pho no tong ou. Bo se gbangma Christian rao se, kaukti sal no palao nai se bang ye tha. Are mi chini confuse tong ou, chungba buktui sal no chung palao nai, buktui sal no chung Jisu Khristo no kuare nai, bodei khe chini question tong ou. Bo ni kautma no chung salai na. Nai di skang the ro chung sima le, bo chá ni sal, Sabbath sal no, mphuh chi yo raisa ching sing khe, yarung chi se raisa chingmo chung nuh ou. Bible kautang chung pore na. Yarung sung sonima ni tang nima ni chi yo tang thamma. Sal snima sal wo khe Isor bini jesuh samung no pai ri ye mthaoh ha. Akhe abo sal snima sal wo jesuh bung samung tangmo ni leinghoih ha. Are khe Isor abo sal snima sal no srabo ri ye kthar khe ha. Tma hing khe, abo sal wo Isor bung jesuh taohmo samung ni leinghoih mi. Ro chung kma nuh ha sing khe, Jisu Khristo bung purthimbi rao no bung taoh phuh ni somoi yo sal snima sal khe bung leinghoihmo ni kautma ro chung nuh ou. Kchusoyang Isor leinghoihmo. Nai ro chung sima, Kchusoyang Isor leing yag ye leinghoihmo ni bthai mai ya. Bung joto samung no tang ye leing yag thanng ya. Himba bung, leinghoihmo ni bthaima khe bung la ou. Bo ni kautma le bari kthuma se, yakgo chung salai na. Bo bung sal snima sal wo bung leinghoihmo ni bthaima, chung nuhkhouhmai ou. Nai di, are mi chung simai ha, sal snima sal wo Kchusoyang Isor leinghoih ou. Bodei khe se, Israel rao no bung Aigupta ha ni tuikhouh tuibu phuh khe, Kchusoyang Isor kauaing ri ha. Nang sal snima sal wo, leinghoihmo sal khe nrao ma palao nai. Chá ni sal wo nrao leinghoihmo khe nrao ma palao nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor bai khe Israel rao no kauaing ri ha. Nrao ma palao nai se, are ri ou. Bo se nrao abo no brekhe nrao ma palao nai, hing ya sing khe nai di, Sabbath sal no nrao palao phuh le, nrao mungha pho nrao ma tang nai ya. Nouh ni pho ma baihkhouh nai ya. Akhe, samung pho nrao ma tang nai ya. Bodei khe se Kchusoyang Isor bai khe kauaing rimo tong ou. Chung Bible pore khe chung nuh ou. Akhe mangthaoh phi ya, hor pho nrao ma msung nai ya. Nouh wo nrao hor pho ma msung nai ya, abo nang Sabbath sal wo palao phuh le. Bodei khe se Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Akhe keha pho nouh ni brouh keha pho samung ma tang nai ya. Sleing latimo pho ongthou, akhe narwai kaphaimo pho brouh rao pho ongthou, keha pho bo Sabbath sal wo le nrao, samung ma tang nai ya. Leinghoihmo sal se ha bo le. Bodei khe se Kchusoyang Isor kraohma khe abo sal no palaomo panda ri ou. Nouh ni ma baihkhouh nai ya hing ou. Yar mi se, muh saisinoi kar ya pho ma hing ya. Bodei khe se, Israel rao abo Sabbath sal no kthar khe brao ma palao ou. Chá ni sal no. Nai di, chung sima. Bodei khe brao palaomo, palao souhmai ya ha sing khe, palao souhmai ya ha sing khe, mthoi hehma se Kchusoyang Isor kau rimo chung nuh ou. Bible kautang rao chung pore khe chung nuh ou. Abo Bible kautang rao no ang abo screen no rinai nang pore nang study khe mai nai. Bodei khe Kchusoyang Isor kraohma khe Sabbath sal no palaomo panda wo Kchusoyang Isor kau ri ou. Hor pho ma msung ya. Asuh jora kraohma se. Bere pho nouh ni baihkhouh ye ma hing ya. Bodei khe se kraoh khe samung hing ma tang ya. Bodei se kraohma khe Kchusoyang Isor Sabbath sal no palaomo panda kau ri ou. Asuh jora Sabbath sal no leinghoihmo sal no kthar khe palao nai Kchusoyang Isor kau ri mi se. Akhe nai di chung tabo mangthaoh phi ya tre ro chung sima. Joto suh brao mungdali ri saphaima phuh ni somoi yo brao tangdira thanng khe, pap khe thanng khe, abo pap ni karbeingmo khe ye brao Jerusalem kuarenouh wo brao omor se thanng ye brao mungdali ma riphlai ou. Brao tangdiramo ni bthaima rao no. Abo torko pho nrao ma leinghoih nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor kau ri ou. Mungdali phang phuh sal ma ri ya. Brao leinghoihmo sal ong ye thanng. Mungdali brao mari si ya, brao pap karkhuimo ma brao ma mungdali mari ya. Mungdali hing ya sing khe chung, bo no chini Kaubru bai khe chung bchi khouhmo le phuja nrao ma khe si ya. Bore khe se Sabath sal wo brao leinghoihmo sal khe brao ma pala ou. Are phuh le brao salboi sal wo se Israel rao le abo kuarenouh wo brao muima rao no tinang ye mungdali mari ou, brao tang deramo ni bthaima rao no, brao khoma saingmo ni bthaima khe. Bo se abo Sabath sal le ma leinghoih nai, are hing ri ou. Nai di ro tre thaiha chung siatma le, bo joto bo rao le Israel rao no kau rimo bthaima rao se, ro chung siatma. Israel jati rao no kau rimo se, bo le gboing jati rao no rimo ya. Israel rao se Kchusoyang Isor ni srabo no, brao Aigupta ha wo brao sleing klái tongmo no Kchusoyang Isor brekhe brao no tuikhouh ye tuibi phi. Abo dei khe brao no abo no siphlai ye tongma, brao uaingsouh ye tongma Sabath sal. Chani sal wo brao abo no leinghoihmo sal wo brao uaingsouhphlai tongma ni khe se Kchusoyang Isor kau ri ou. Yar mi chung si nai ha sing khe, bo Sabath sal rao, leinghoihmo sal rao le Israel rao panda chouh khe se Kchusoyang Isor kau ri mi se. Tai si yaphang wo brao ni jati gusti no, brao Israel jati rao no brekhe Kchusoyang Isor nangkhruh, abo rao no uaingsouhphlai ye tongma se. Bodei khe se chung nuh ou, Sabath sal no asuh jora kraoh khe brao ma palao nai se. Bo se ro chung tre thaiha siatma, Sabath sal wo mungdali mari ya nou, leinghoihmo sal khe brao ma la ou. Bo se aokchai rao le, brao le arphuh ni somoi pho mungdali mari ou. Brao kuarenouh wo aokchai rao le, Lebi panji ni aokchai rao le, Aron bungso ni aokchai rao le, brao kuarenouh wo brao mungdali mari ou. Abo le tma hing sing khe, kuaremo ni bthaima khe se brao mungdali mari ou. Pap phi ye karkhuimo ya arphuh. Himba kuaremo ni bthaima khe se brao mungdali mari ou. Abo Bible brao pho chung pore khe chung nuh ou. Bodei khe se tre tre brouh rao le mari ya, himba sudu aokchai rao se brao mungdali mari ou. Bodei khe Sabath sal no brao kthar khe brao ma palao ou. Nai di ro chung siatma, abo joto le Jisu Khristo ni mari se. Nrao Sabath sal no nrao ma leinghoih nai, leinghoihmo sal khe nrao, sal kthar khe nrao ma palao nai. Nai di, mungdali torka brao ma leinghoih ou. Abo joto rao le kma hing khe Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo bai khe se nrao mungdali rimo no mthaoh yag nai. Jisu Khristo ni dei khe se nrao tre mungdali ri nang si ya, nrao leingma yag nai, abo ni mari se. Abo no chung nai di ne, to chung keha pho mungdali ri nang si ya. Brao Sabath sal, brao leinghoihmo, brao mungdali ri yagmo khe brao ma palaomo le, Jisu Khristo bai khe o so keha bai khe bung se mungdali ri nang thanng ye, tre le mungdali nang ni ri si ya, nang leinghoihmo ma nang yagmo mai ha hingmo ni keha mari se. Bible kautang chung pore khe chung srai khe mai ou, Bible kautang chung pore na. Khupor Kaham Mathai bsung suchi sama ni tang 28 ni chi tang 29. O leingnai bai pocha paileing tongnai brouh joto, aini thing yo phaisra di, akhe ang nrao no leingma phiouh nai. Aini jumal no nrao ni sahka wo bausa la ye aini thing yo snung ye la di. Tma hing khe, ang le akol kchang akhe khaphang wo kchem khe tongnaiha sei. Are ong khe se nrao ni bkha wo leingma kouhmo mai nai. Jisu Khristo le kma kau sa tong? O leingnai bai pocha paileing tongnai brouh joto aini thing yo phai di hing ou. Akhe ang se nrao no leingma phiouh nai hing ou, leingma phiouh nai hing ou. Nai di, bo Jisu Khristo bo kautma no sa tongmo le, tma wo leingpai tong mi sing khe, abo tuimungma wo tang ye, tangsouh mai ya ong ye, tangpai mai ya ong ye, leingpai tongnai rao no Jisu Khristo no naihoih ye reing ye sa tong se. O leingpai tongnai rao, o pocha pai leingpai tongnai rao, tuimungma nai di, abo tuibuh chung nuh ha, Sabath sal no asuh kthar khe palao nai nai di, hor torka ma msung ya, nouh maha manoi pho ma tang ya. Bodei khe brao kthar khe palaoma rao no brao palao souhmai ya khe se Israel jati rao, Jihudi rao leingpai se tong ou. Spiritual wo phola wo brao leingpai se tong ou. Are mo panda se Jisu Khristo le ang se nrao no leingma phiouh nai ha taoh le. Aini thing yo se phai di, ang no se khathoi ya taoh last di. Ang se abo joto ni mungdali le ang se o so keha wo Kalbari kros wo ang se ri nai ha. Nrao no ang leingma phiouh nai ha. Ro chung pore khe mai ou ne, nrao ni bkha wo leingma kouhmo mai nai. Nai di. Chini bkha wo brao leingpai tong se bkha wo. Israel jati rao arphuh somoi rao leingpai tongmo ni jora se. Mungdali brao mari phlai ou, omo rao brao tang kro thanng khe tang dera thanng sing khe, muima kthar no tinang ye mungdali mari ou, bore khe se brao leingpai ye tong ou. Tang deramo mthaima wo brao. Yar mi Jisu Khristo le naihoih ye sa tong se. Ang se nrao no leingma phiouh nai ha. Taoh le aini thing se phaisi di. Ang se nrao no leingma phiouh nai. Nrao ni bkha no ang se leingma phiouh nai hing ou. Rest unto your soul hing ou. Sai kora bo khe chung pore ang khe. Nrao ni soul, nrao ni phola no leingma phiouh nai ang se hing se. Bodei khe se Jisu Khristo Israel jati no reing ye tong ou. Yar mi chung khe uaingsouh na. Abo brao leinghoihmo sal khe brao ma palaomo le, Sabath sal brao ma palaomo le. Jisu Khristo no naihoih ye se, Sabath sal palaomo panda wo Kchusoyang Isor le kau ri mi sei. Nang leingma yag nai se waiha le. Abo ni mari se. Nrao waiha le leingma yag nai, nrao pai leing tongmo, nrao tangpai mi yang tongmo. Nang leing hingmo sal nrao mai nai se. Abo no chung Jisu Khristo ni chung mai ha. Chini phola pap wo chung klái ye tongmo, chung thoi ye tongmo, chung leingma yag ha. Chung kosto khe norok wo klái tongma se. Bo se Jisu Khristo bai khe chung no phiouh ha. Leingmo sal chung te tongnang si nai ya. Phiouhmo sal chung mai ya, chini bkha leingmo chung te tongnang si ya. Jisu Khristo ni deing yo. Bo kautma no se Kchusoyang Isor le naihoih ye Israel no Sabath sal palma ri ou. Bo no chung si nai nang ou. Akhe mangthoh phi ya tre khe aro chung sima tong ou. Bo Sabath sal Kchusoyang Isor Israel no palao di hingmo le tre keha great Sabath sal tong ou. Great Sabbath rest hingma sal, tor sal tong ou. Abo ni kautma no chung next class wo chung salai na. Abo ni panda pho naihoih se, Kchusoyang Isor le bo Sabath sal palma no ri mi se. Bo se chung taoh wo chung salaigrama le Jisu Khristo ni chung leingma yagmo no chung salaigra na. Jisu Khristo ni chung leingma yag mi se, are se chung tre nang si ya chung ma hing ou bo. Sabath sal no chung palao tongnai de nang si ya thanngmo le kma, Jisu Khristo se oso keha bai khe se bung se Kalbari kros wo thoi ye chung no leingma phiouh ha. Leingmo sal chung no, sal kthar chung no ri ha, abo sal le juge ni se chung leingma yag ye tong ha. Chung pap ni sleing yo chung tre le klái si ya. Juge ni chung leingma yag ye tong ha. Chá ni sal wo chouh chung leingma yag ya. Himba chung le chini thangmul jibon no chung le leingma yagmo chung le mai ha. Bo kautma no chung bchi nai chung nang ou. Jisu Khristo ni deing yo chung leingma yagmo no. Phai di khe taoh le chung salaigra na. Bo chá ni sal wo, Sabath sal wo chung kuo de kuarai phi mai. Bo ni kautma no chung nailaigra na. Chung kuarai mai ou. Tai si yaphang phuh pho, Christian khathoinai rao pho bo Sabath sal rao pho brao kuarai sa phai ou. Chung Bible kautang chung pore na. Kolosa bsung sungnima ni tang 16ma ni tang 17ma. Are ong mi, chámo nungmo ni khe being keha pho nrao no ta sapheih thou. Akhe sal palaomo ong pho, talkta ni palaomo akhe Sabath sal palaomo ong pho, being bai ta sapheih yag thou. Borao le buskang wo phai yag naima tongmo ni samphli sei, himba gboi bthaima le Khristo sei. Nai di ro chung kma mai. Sadhu Pol le kau tiri tong ou. Ro chung mai ou, chámo nungmo ni khe being keha pho ta sapheih thou. Chámo nungmo ni khe being sapheih mai ya. Akhe mangthoh khe ro chung mai ha, sal palaomo ong pho, talkta palaomo ong pho, Sabath sal palaomo ong pho, being bai ta sapheih yag thou hing ou. Akhe ro chung mai ou brao le, abo rao le buskang wo phai yag naima tongmo ni samphli chouh sei. Himba gboi bthaima le Khristo Jisu sei, are sa ou. Nai di ro chung siatma, Sabath sal no palao tongphi pho, akhe kaukti sal no, Robibar sal Sunday no palao tongphi pho, akhe Saturday, tre tre Budbar wo palao phi tongphi nang pho, sapheilai tongma kroi. Sapheilai tongma kroi. Nai di Sabath sal rao ma palaomo le, bro chung mai ha ne, buskang wo ongphaima ni keha samphli chouh sei sa ou. Samphli se abo le. Tei pho chung salai ha, samphli no abo le. Sabath sal ma palaomo le buskang wo ongphaima ni keha samphli se. Ro chung pore khe mai ha, himba gboi bthaima le Khristo Jisu sei. Are mi chung sima nai di. Sabath sal wo pho no chung kuaraimo jora le chung kaimai ou. Kaukti sal wo pho chung kaimai ou. Chá ni sal wo pho chung kaimai ou, bo no chung bchi nai nang ou. Bo se ro chung siatma. Kaukti sal wo chung palao phi pho, akhe chá ni sal wo chung palao phi pho, chung brekhe palao nai sing khe, abo taisi yaphang wo Kchusoyang Isor Mousi no Sabath sal rimo ma no naihoih ye sal palaomo chung ong ya ong nai. Himba chung Jisu Khristo no naihoih ye kuaraimo ma se chung ong nai nang ou. Bo se important le. Bo se important nai di, chung abo Sonibar sal no palao di hingmo ma no chung naihoih ye Sabath sal no palao di hingmo no chung naihoih ye palao tong ha sing khe, hor pho ma msung ya. Ne, samung pho ma tang ya. Nouhbrouh keha pho samung ma tang ya. Bodei khe se nung palao nai se, kthar khe palao nai se. Palao souhmai ya khe bo thoi wo the nai. Thoi wo the nai. Bo se chung le abo dei khe palao tong nang si ya. Himba Jisu Khristo no naihoih ye chung le palao nai, bung se abo joto no splung souhnaiha se Jisu Khristo le. Abo Sabath sal ni bthaima le sbo hing khe Jisu Khristo se. Bung se joto no leingma phiouh ha. Amo no chung nuh nai Jisu Khristo kma kau sa tong. Ang le Sabath sal ni pho ktorther sei, are sa ou. Jisu Khristo no tuimungma sphái mi hing ye. Sabath sal wo koni ni sichu rao le mai tang stui ye chápai phi tong lei, are hing ye Jisu Khristo no question khe pho, Jisu Khristo le kma kau sa tong. Ang le Sabath sal ni pho ktor se. Abo Sabath sal ang sei. Srai sa thanng se khe, ang se splung souhnaiha, nrao no leingma phiouhnaiha le ang sei. Jisu Khristo le abo sa tong sei. Aini mari se abo Sabath sal wo le, ang se nrao joto no leingma phiouh nai. Are mi chung si nai di. Chung Sonibar no chung palao mai ou. Bekhe palao nai? Jisu Khristo no naihoih ye chung palao nai se. Kuarai mai ou chung, kuaraimo khe chung palao nai se. Himba abo Sabath sal no important khe chung palao tong ha sing khe, abo le chung Musi ni tuimungma no nai ye palao tong ha sing khe, chung le palao souhmai ya abo le. Chung le palao souhmai ya. Chung abo palao tong ha sing khe, chung le smai kchamo tong khom song ha. Smai kta wo chung le hahphai ya khou. Chung srai sa thanng sing khe, smai kta wo chung hahphai ya khou. Yar mi se chung siya no lai di, palaoma le palaomai ou. Chá ni sal pho chung palaomai ou, tei khe Bible kautang chung pore na. Roman bsung 14 ni tang 5. Keha khe salha no tre sal ni slái ktor khe chung ou. Keha khe joto sal se baohha la hing ye chung ou. Joto brouh se janja ni khaphang wo srai khe khathoi ni ongthou hing. Keha keha khe tre keha sal no ktor khe chung ou, tre keha khe tre keha sal no ktor chung hing. Juda juda chounglaimo tong ou. Himba Sadhu Pol le kma sa tong khe, joto brouh se janja ni khaphang wo srai khe khathoi ni ongthou. Nini khaphang wo srai khe mo sal no se nung palao di. Sal le keha pho, bo sal se ma palao na hing ye smai kta wo le kau rimo kroi kha. Chung are khe chung nai na, smai kta wo Sabath sal no nang ma palao khouh nai hing ye soimo pho kroi. Akhe kaukti sal wo pho nang ma palao nai hing ye soimo pho no kroi. Yar mi chung kma se nai na. Chung le je sal no pho Jisu Khristo no naihoih ye, bung no kuareimo khe chung le baju mai ou. Chung le palao mai ou. Nai di, taisi yaphang wo chung khe chung uaingsouh nai ha sing khe, sichukra rao poila poila brao kuaremo bahcha phuh ni somoi rao le, church poila poila bahcha phuh ni somoi rao le, brao le joto sal no se brao le khaphang khakchang ye khusi khe tongsmailai brao le palaolai ou. Kuarelai ou. Joto sal no se. Chung Bible kautang chung pore khe chung srai khe mai ou. Samung bsung 2 ni tang 22 ching yo tang 27, aro chung pore khe chung mai ou. Brao le joto sal no se, brao le khaphang khakchang ye khusi khe brao le kuareimo bajulai ye brao le tonglai ou. Khasmai ye khakchanglai ye brao le tonglai ou. Himba keha sal no pho brao le bo sal se kthar ther hing brao le palao ya. Joto se kthar se, ami joto se kthar. Jisu Khristo ni yo joto sal se kthar khe chung yaphaih ri ha. Joto sal se Jisu Khristo ni mmung wo chung kthumlai ye chung bachulai mai ou. Bo no se chung mchih nai nang ou. Bo se chung nuh ou ne Church of God rao. Brao le sa ou, je khe pho nrao bo Sabath sal, bo se nrao ma palao nai. Abo le kromo mthaima se. Abo le biblical ya. Mami, Jisu Khristo se Sabath sal le pho ktorther. Bung se abo no splung souhphainaiha, abo Sabath sal rest. Leinghoihmo no splung souhnaiha le Jisu Khristo se. Bini je chung joto chung leinghoih ong nai ha. Akhe chung khe uaingsouh na, kaukti sal wo le chung palao phi mai yo de. Akhe Bible wo soimo le tongphi, nai di Bible wo krungnoi soimo tong nuh ou. Kaukti sal wo kuaremo ma, Bible wo chung krungnoi nuh ou. Chung Bible kautang chung pore na. Samung bsung 20 ni tang 7ma. Bar ni poila sal wo chung chasmailai ni kthumlai tong phuh wo, Paul abo ni tre sal deing yo khe thanngnaiha hing ye chung ye brao bai kauma kthu kthu salai ha. Arphuh wo bini kautma no bari lau mi horja ka ye thanng ha. Jero chung kma mai, bar ni poila sal wo chung chasmailai ni kthumlai tong phuh wo hing. Bar ni poila hing se khe chung mai ou ne, bar ni poila le kma hing se khe kaukti sal se. Roibar sal se bar ni poila le. Arphuh brao kthumlai ye brao chasmailai ye tong phuh ou. Paul wo chung, Paul khe bung tre sal khe bung thanng ni mi, bung sa ni kautma kthu kthu no bung sakhouh ou. Sakhouh ye se kma thanng la, horja kalai thanng hing sa ou. Arphuh kaukti sal wo brao kthumlaimo horja ka ye thanng ha. Ro chung nuh ou. Bodei khe se brao le kaukti sal wo brao kthumlai ye bajulaimo chung nuh ou. Kaukti sal wo se abo brao bodei kthumlai ye bajulai tongmo. Tre khe Bible kautang chung nai na. Dophaima Korinth bsung 16 ni tang 2ma. Bar ni poila sal wo nrao joto mungha suh lakhaoh tui ye tuisa di, je nrao maimo ni mapa wo. Are ong khe ang phai phuh wo nrao poicha tuisa ni nang ya ong nai. Ro chung nuh ou, Sadhu Paul bodei khe sa ou Korinth rao no. Nrao kaukti sal wo nrao poicha tuisalai di, nrao kuare ye, nrao bajulai ye, nrao rang tuisalai di, are sa ou. Kaukti sal wo sa ou. Ro chung nuh ou, bar ni poila hing khe kaukti sal se. Sunday se. Bodei khe chung nuh ou, krungnoi zaga wo kaukti sal wo kuare bajulaimo chung nuh ou. Bible wo pho. Bo se kaukti sal wo nang ma palao khouh nai hing ye samo le kroi. Ma mi sing khe, joto sal se kthar se Jisu Khristo ni deing yo. Sombar phongthou, Mongolbar phongthou, du sal phongthou, je bar pho se kthar se, de sal pho se kthar se Jisu Khristo ni deing yo. Leinghoihmo chung le mai ha. Are mi nung Sabath sal no ma palao khouh nai, bo sal khui tre palao tong khe nung le Bible ni kauthai deing yo him ya hing sa tong si khe, abo le kromo mthai se. Je sal no chung leinghoihmo sal khe chung palao mai ou. Nai di, akhe ada le bodei khe question khe ou, bo kaukti sal no palao ma hing ye kau rinaiha le Roman Empire Constantine se 321 AD wo bung se kau hing saih ou, are sanai rao pho no tong ou. Nai di, abo le gboi ongsouh ya. Tma hing sing khe, Roman Emperor Constantine bung Christian ong ye thanng phuh ni somoi yo, bung ha tuimo ni moyol wo bung kau saih ou se abo le. Bung ha tuimo ni bsing yo joto suh brouh rao le bo kaukti sal wo leihihmo sal khe nrao ma palao nai. Office adalot pho bondo ong nai hing ye bung kau hing saih mi sei. Himba chung nuh ha ne, tai se yaphang chi yo se sichukra rao le kaukti sal no brao le pore saphai ou. Kaukti sal wo brao le leihihmo sal khe brao kthumlai ye palao saphai ou. Yar mi chung siatma le nai di, bo Constantine kau rimo le bini moyol wo bsing yo se. Bung ha tuimo ni bsing yo se. Himba abo ni skang wo pho se kaukti sal wo palao saphaimo chung nuh ou. Tai pho chung nuh ha ne, sichukra rao le joto sal no se brao le kthumlai ye kthar khe brao le palao lai tong ou. Yar mi bo Constantine se bo kaukti sal no raisa chai ong samo le gboi ongsouh ya. Gboi ongsouh ya. Himba kaukti sal le skang chi yo se palao sa ye, kore saphaimo chung nuh ou. Yar mi chung tma sima. Nai chung sathaohmo kau le nai di. To chung khathoinai rao le, chung Christian rao le, smai kta wo chung tongnai rao le, bo Sabath sal no chung palao tongnai nang si ya. Himba bo Sabath sal wo pho no chung Jisu Khristo no naihoih ye koremo sal khe le chung lamai ou. Koremo sal se. Himba Sabath sal no palaomai ya. Sabath sal no palao ha sing khe taibo chung salai ha. Palao souhmai ya. Nouh ni pho ma baihkhouh ya. Hor ma msung ya. Samung hingmo ma tang ya. Bodei khe palao nai se. Palao souhmai ya khebu thoi nai se. Bodei khe chung nuh ou. Yar mi chung si nai di. To chung Christian chung khathoinai rao le Jisu Khristo no naihoih ye joto sal se chini panda kthar, joto sal se chung no leihihmo chung mai ha, spiritual wo phola wo chung no leihihmo chung mai ye Jisu Khristo no chung bajumai ou. Bo no se chung mchinai nang ou. Yar mi nrao mchinai asa khe ou, tini thaiha thai no Christian kautma salaimo, gothe mai chámani chung khe Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.